Иза маза совъяьккхий, хӀума динехь къарца долуш хӀума, хьайн оле пайхамар. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله. أستغفر، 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 أستغفر. Шаьш и диллина делла салават. Амин, амин, амин. Амин, амин. Иштта дика ду. Амин, амин. Ма мел боху кӀант, Дала могуш лело. Дала могуш лело вай. Тахана Делан цӀе йоккхучохь лело вай. Дала лело. Амин. Амин. Дала догӀу дика дойла. Ӏуьллу! Вай бери, хӀара зияртера, кхуза мел баьхкинчеран дагахь долуш дика де, хӀоршан кхоъ кхача, сан бисмилла. Деса ма дахийталахь, хьайн Абу-Бакр Сиддикъ. Мухьаммад пайхамар, Илсхан киши хьаш, тхо Исаазехь, хӀокху воккха везачу цӀеначу اللهم آمين. آمين. Жема ваьхна меттиг ю хӀара чоь. Яра хӀара хьалха кӀорга а йолуш, иштта меттиг яра хӀара меттиг. Хьалхе дуьйна со хаал хилчахьана бевнаш дажош, аса балхана а лелла, вуьшта кхуза зиярте а даьхкина. ХӀокху меттигах долуш дерг хӀун ду аьлча, хӀара тахане селхане санна еза гӀертарна оьшуш хӀума а доцуш, хӀара еза меттиг ю. Эвлаяийн тоба лаьтташ меттиг ю. ХӀинца хӀокху сохьта чохь лаьтта а лаьтташ, тохара хьалха дуьйна схьа хила а хуьлуш. ТӀаккха Макка бахана болуш дуьнен тӀе а довлий, вай дай дуьнен тӀе а бовлий, хьалха Макка бахана болуш болуш нахе а, цигарчу Маккара Джамаллайл-гӀара, Барз бара шу цу меттигехь, кхуза хӀунда дагӀара шу? Шу цига дахча цу меттигехь шу хьаж къобал а хир дара, зиярт а хир дара, еза меттиг а ю, аша лийрачохь зулам меттиг а яц, иштта еза меттиг ю шуна аьлла меттиг ю, Маккарчу Джамаллайл-гӀара аьлла а ду хӀокхунна. ТӀаккха хӀара селхана вай еза гӀертарх езлур йолуш яц хӀара меттиг. ХӀара тохара дуьйна схьа эвлаяаш Ӏа а Ӏийна, хӀокху меттиге хӀокху чохь жема ваха а ваьхна. Цунна гонах даима дийнахь-буьйсанна цуьнца эвлаяаш а болуш, иштта схьаеара еза меттиг ю хӀара меттиг, еза меттиг хилар. Кхузахь болуш болчу дийцина а ца Ӏаш, хӀокху меттигехь, Маккахь болуш болчу Маккарчу цара а еза йина а йолуш, еза юй хууш ю хӀара. Дала кхуза баьхкинчу жимачу а, воккхачу а массеран Дала зиярт къобал а дойла, Дала шен дуьхьа а дойла, Дала кхуза баьхкина, кхузахь хилла болчу, кхуза лелачу эвлаяийн диканах, церан орцах вай хьега а ма дойла. Иштта и ду сан, цул совнах сан хӀун ду хьуна ала аьлча, дегийраш хӀокху метте хӀокху чохь, хӀокху хьуьнхахула лелла тхо. Пхеа де даьхни дара тхан, тхан девешин кӀант со и баьхни да а дайна, ловзуш Ӏаччохь тхойшинна уьш да а дайна, цӀа вахча уьш цӀахь а ца карийна, цӀа ваха вахьа а ца ваьхьна, девешин. Тхойшиъ юха веара, иза меттиге тӀехь вишка ю хӀинца а, оцу тӀехь цхьа ла, оцу тӀехь аьлла хьавеара. Иза сан бӀаьргана да а дайна, суна ган а гина, бакъо а йолуш, бакъдерг а долуш, иза а ду, сан тӀетоха оцунна. Цига юхадаьхка, юхавеача, иза метте волу тхойшиъ хьалавелара, хьалаваьлча, тхо го юьйгу цунна, хӀинца хӀара суна тӀехь ерг цаьрга хьаьжча, оба а яц, обанаш йолуш, хӀара го дӀалаьцна лаьтташ адам дац. МаьркӀажа бода къовлуш зама а яра, маьркӀажа хьан хуьлуш зама а. Дуьхьал волавелла цхьаммо элира: «Аша мо хӀун леладо, ши жима ши къонах, аша мо хӀун леладо?» аьлла. Тхо бена, бохуш ву тхойшиъ, оха шимма элира: «ЦӀа гӀо, са ю вайна чехка, цӀа гӀо, цӀа догӀур ду, уьш дӀадогӀу, цӀа догӀур ду шуна», аьлла, цара аьлла. ДӀа а вахана, хӀокху боьрахула, ногӀа боьра олуш бу хӀара боьра. Боьра беттехь тхойшиъ охьахиъна Ӏаш вара цхьа тов кӀелахь. ТӀаьхье хьалхе а хӀиттина, оцу тхан пхеа де даьхнех цхьа бежана бух ца дуьсуш, эццахула охьа а далийра, оцу эвлаяаша Делан элла бакъ ду. И ду-кх сан дийцар. ХӀара меттиг ца хара еза ян гӀерташ меттиг яц. Бар беза а болуш, тхан эвлахь Ӏелам нах бара, МаӀай Мухьаммад вара, Сурба вара, Жамуха вара, Ӏелам а болуш, Ӏилма а долуш, Дала хӀокху дуьнен чуьра и Ӏилма дӀадаьхкаш, юха и ког метта а хӀотто Дала шекнаш а делла, тхан эвлахь Ӏелам нах бара. Оцу Ӏелам нах болчу хенахь дуьйна цхьа дуьнен тӀе валале а, хӀара 75-гӀа шо ду сан, со дуьнен тхан баккхий оцу наха а лара а лоруш, лерам а беш, цхьа тӀаккха хӀара меттиг еза меттиг ю, эвлаяаш меттиг ю, эвлаяаш хилла меттиг. ХӀинца а цкъа а хада а ца хеташ, и вай шарйина яц иза, оцу эвлаяаш шарйина ю и меттиг, иза меттиг. Даиман шен тӀехь эвлаяаш лаьцна схьаеана меттиг ю. ХӀара хӀокху дуьнен тӀехь мел дийцча а, вай вовшашца мегачхьана, вай вовшашца мегачхьана, эвлаяаш вац вай, вай дехначун жоп лур долуш. Иштта и болх бу мехкан кхел, хьан мехкан кхел, цхьа а мехкан кхел ца оьшу, цхьа а хӀума ца оьшу, шариӀат ду, мехкан кхел шариӀат ду. ШариӀатехь дерг. ХӀокху Чечан чохь хӀинццалц цхьа Ӏелам нах болуш, баккхий нах болуш, Ӏелам нах схьа а еана, бакъдерг дийцича, дина тхо ледарий девлла, иштта и болх бу, кхул тӀаьхьа ледар а юьтур яц, оцу агӀор хӀара керт дӀа а бузуш, и керт дӀа а йисна, пайда а еш, хӀокху меттехь хила дезаш долчу агӀор зиярат а долуш, иштта ницкъ кхочу тайпана, иштта и болх бийр бу. Дала волчун воккхачуний, жимачуний, божаний Дала зиярат къобал дойла. Дала шен дуьхьа а дойла вай. Хан волуш Дала вовшех дашар, вовшех дезар лойла вай. Дала барт цхьаъ бойла вай. 27 шо зама ю. Иштта хӀокхузахь цхьа сирла буьйса ю бахара, иза буьйсанна хӀокху тӀе дӀавоьдуш ши стаг вара бах говза ша. Хьо эртиг коьртий. Церан когаш а къаьсташ сирла буьйсанна, ца ваха дӀавахара бахара ши стаг. ТӀаккха хьажа бахана, вай Дала дуьйцу хезира суна. Шу кхуза хӀунда дахара шу? Жени бац бацара шуна, алара бохуш, ийдитира. Иштта и ду сан кхин ала хӀума дац, сан хезарг. Дар цхьа ши дош. Товар хьала заманчохь, ма бераш долчу заманчохь, догӀу дегӀан, кхечу юьртара адамаш дахка а догӀий кху меттиге, боху уьллура, боху чешнара дукха адам гуллой. Аса царна тӀаьхьахӀуттий дуьйна даьхкина тхо кхуза. Кхуза цара догӀу а доьхий дуьйна, оцу догӀанна тӀовшархула дуьйна, даша а дой дуьйна, догӀу дуьйна, Дала луш меттиг, дехна меттиг ю яра, сийлахь меттиг ю, вай ледара девллехь а, хӀокхул дика а долчу зиярт хӀокху вай ДегӀастанахь дац. ХӀара вай лара а деза. Ца луш адам ю хӀума ца дирзина бах кхузахь догӀу дегӀан баьхкаш. ХӀара шеца йиллачхьана, хӀо метте хӀара зиярт, хӀара жайна боху шайх, гӀийла шайх хилла, дика шайх хилла. Дала шена динчу диканца хӀо метте схьа а веана, бусалба нахана а, тӀаккха бусалба боцчарна пайдехь а волуш, масала а дуй, луучунна. Бусалба хила лаарна. Иштта стаг еза а ю, сийла тӀетоха а, тӀедаккха хӀума дац, хьо дуьйна аьлча, хьажа аьлча, тӀе дӀадаккха тӀетоха а дуй. Чеча массо а Нохчийчохь чул хьалха йиллина юрт ю, нохчийн, тӀаккха кхерамаш ховш меттехь дуй, чечанхо юкъахь а воцуш, цхьа а кхел дӀаяхана а яц Нохчийчохь дуй. Цкъа а дуй. И хилар бакъ, цӀена Дела цхьаъ хиларца цӀена бакъ ду, хьалха дӀабаханчу баккхийчара хьа ду, оха жинхьарца ма-аллара, тӀаккха хӀара еза меттиг ю, сийлахь меттиг ю, иштта хӀара чеча массо а ярташкара хьалха йиллина а йолуш, массо а ярташкара дуй, дика а йолуш, барт цхьаъ, тӀаккха эвлаяаш дисна а йолуш, хӀара меттиг чечан эвлаяаш дисна а йолуш, юрт ю хӀара дуй. Сибрех догӀу дуй, рузба а лаьцна а ю, хьуьжарш лаьцна а ю, чеча дуй. Вай цӀера а дахаза дуй. Ас эза, ас таши до. Сайн зе делларг. Вай Сибрех дахале жима волчу хенахь, сан лулахь ШахӀид-Хьаьжа хӀинца а волуш ву. И ШахӀид-Хьаьжа волуш цхьа ахчанах ловш тӀекхуьуш тхойша вара, дуьнен тӀехь сирла хаза де дара. Таханлерчул а хаза дуй те аьлла. 100 метр лакха воцуш, аьтта агӀор буйнахь шен дист йолуш, лаьттахула сан когаш бохуш, оцу ГӀуьйтан коьрте цхьа жайна борза, хӀо ойла хӀо тӀе волуш, цхьа бӀаьрг гина суна. ШолгӀа, кхин цхьаъ ду, Волгограде балха вахана вара со тӀехь, цхьа а сан сингаттам а боцуш. Оцу Волгограде со балха волу заман чохь, суна гӀенах кхоьллина, чу кӀайн маж йолуш, цӀарал тӀе богуш бос болуш цхьана стаг, ойла яа хилла сан даго. Хьенех, диканна вон тӀедаха, жемах меттиг яра шун чечанахь. Аша дехнарг лур долуш, ма ледара ду-кх шу чечанхой, элира соьга. Сан сайн цӀарах ца олуш юьртана а. Оцу Волгограде деана шайн кайнах пайда ца хилира суна, цул тӀаьхьа зенах дӀа ца боьлуш, масийтта шаре велира со. И сайн гӀан, и тида ца хууш. Юха сайн дагадеара суна, ванах, суна иштта гӀенах кхоьллина, и ма гинера аьлла, со эзкан дийнахь хӀора хӀокхуза а вогӀий, оцу Ӏадал вайде чохь зиярт долуш, юха кӀегар а войтуш, оцу рузба деш. Юха рузба вадас и далкъий. Кхуза хьаваьжча, юха цӀера хьан а вогӀий, тешнашка а воьдий, кхуза зиярте а вогӀий, хӀокху хьуьнан хьолахь шина цига кӀотаре рузба вадас. Доьаза-кхоьаза со вахара, цхьа бахьана дац, со цхьана метте ваха а вара, оцу декхарх, оцу балех кхуза вала баьхна со вала а велира-кх. Оццул къобал до аса хӀара меттиг. Сайн бӀаьрг гинарг, сайн зийнарг. Вай лур ду аьлла меттиг ю-кх хӀара. Дехнарг лур ду аьлла. ХӀокху хьаьжна вай Микла болчу наха олу хезна суна Джамлайла волчу хенахь. ХӀокху хьаьжцӀа цӀа ван ницкъ боцуш верг жайна а бохуш, цигахь меттиг яц чу жайна бардош. ХӀокху хьаьжцӀа вахаш санна ял хир яра-кх. Кхуза ван ницкъ боцуш стагана цига вахча а олу хезна ву-кх со сайн лергашна. Баккхийчара олу. Сейд-Хьусен цигахь шега аьлла волуш, нахе аьлла. Суна хаза хезна, и хьакхарна а хезна. ХьаьжцӀа баьхкина нахе. Жайна барза, во жайна барза. Дала баркалла.